Eich hawliau i'r Gymraeg mewn gofal iechyd. Mae hawliau gyda chi i dderbyn gwasanaethau iechyd yn Gymraeg. Yn fras, mae gofal sylfaenol a gofal eilaidd. Mae meddygon teulu, deintyddion, fferyllfeydd ac optegwyr yn enghreifftiau o ofal sylfaenol. Mae'r adran argyfwng, mamolaeth, apwyntiadau cleifion allanol, llawdriniaeth a wardiau ysbyty oll yn enghreifftiau o ofal eilaidd yn uniongyrchol gan y Bwrdd Iechyd. Mae gofynion ar y ddwy ran o'r sector iechyd i ddarparu y gwasanaethau yn ddwyieithog. Mae darparwyr gofal sylfaenol, fel meddygon teulu neu'r deintydd, sy'n derbyn cleifion y gig o dan y 6 dyletswydd. Mae disgwyl iddyn nhw roi gwybod i'r Bwrdd Iechyd os allan nhw ddarparu gwasanaethau yn Gymraeg, annog staff i ofyn i gleifion beth yw ei dewis iaith ac i gyfnodi hynny, sicrhau bod dogfen neu ffurflen oddi wrth y Bwrdd Iechyd ar gael gan y darparwr yn Gymraeg, sicrhau bod arwyddion a hysbysiadau yn ddwyieithog, annog staff i wisgo bathodyn neu gortyn gwddf i ddangos i bod yn siarad Cymraeg, ac annog staff i gwblhau sesiwn ymwybyddiaeth iaith gyda'r Bwrdd Iechyd. Wedi cael atgyfeiriad, yn cael babi, yn ymweld ag aelod o'r teulu yn yr ysbyty neu ag apwyntiad claf allanol, dyma hawliau i'r Gymraeg gan y Bwrdd Iechyd o dan safona'r Gymraeg. Fel yn y feddygfa a darparwr gofal sylfaenol eraill, mae staff y Bwrdd Iechyd yn cael eu hannog i wneud y cynnig rhagweithiol. Ystyr hyn yw gofyn i chi beth yw eich dewis iaith, yn lle bod disgwyl i chi nodi hynny, a chofnodi hynny i staff eraill. Mae hyn yn cynnwys cleifion mewnol sy'n aros ar ward dros nos, lle mae'n rhaid i ni ofyn i chi. Cyfathrebu gyda chi, eich hawliau. Derbyn gohebiaeth ysgrifenedig gennym yn Gymraeg, fel llythyrau apwyntiad, neges destun neu e-bost, a chael ymateb yn Gymraeg yn brydlon wrth i chi ysgrifennu ato ni. Cael eich cyfarch yn ddwyieithog wrth ffonio, derbyn gwasanaeth Cymraeg drwy'n prif linellau ffôn, ac o gyrraedd ffôn adrannol byddwn yn ateb yn Gymraeg lle gallwn, neu'n ffonio nôl os nad yw'n frys. Derbyn gwasanaeth derbynfa yn Gymraeg. Gweld arwyddion a hysbysiadau mewn Cymraeg cywir, gyda'r Gymraeg ar y chwith neu ar ben y Saesneg. Derbyn dogfennau a ffurflenni i'r cyhoedd yn Gymraeg. Ein cyfryngau digidol, eich hawliau. Defnyddio ein gwefan yn Gymraeg, a bydd pob tudalen ar gael yn Gymraeg. Gweld ein cyfrifon ar y cyfryngau cymdeithasol fel Facebook a Twitter yn Gymraeg. Disgwyl bod y cyfrifon hyn yn ddrych o'i gilydd a bydd yr un neges, lluniau a fideos wedi'i rhannu ar y ddau gyfrif. Anfon neges breifat atom neu adael sylw neu ymateb ar y cyfrifon hyn yn Gymraeg, a byddwn ni'n ymateb yn Gymraeg. Defnyddio unrhyw app rydym wedi'i greu neu gomisiynu yn Gymraeg. Cyfarfodydd a digwyddiadau. Eich hawliau. Defnyddio'r Gymraeg os ydyn ni wedi eich gwahodd i gyfarfod a byddwn nhw'n gofyn i chi beth yw eich dewis iaith wrth drefnu'r gyfarfod. Defnyddio'r Gymraeg mewn digwyddiadau agored i'r cyhoedd a gweld yr holl ddeunydd hysbysebu i'w hyrwyddo yn Gymraeg. Gweld unrhyw ddeunyddiau gweladwy yn y digwyddiad hwnnw yn Gymraeg. Defnyddio'r Gymraeg mewn cynhadledd achos a byddwn nhw'n gofyn eich dewis iaith wrth drefnu hyn. Cael cynnig cwrs addysg iechyd yn Gymraeg. Felly defnyddiwch eich Cymraeg gyda ni.